Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Kawr-euq guiqlanq luvgeuf-eu garkawv dzawgeuf kar-eu arlawr. ยาโคบแย่งพรของเอซาว Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. Taq-aer dawq. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae aqdui nuinoeq noeq-eu, aqdui yawdaef daef-eu heu sharnoeq sharnoeq-aer yadaef-a. Nar sharnoeq sharsawr nae aqdui noeq-eu, aqdui daef-eu, aqdui can-eu heu Miqyaer-euq dawq-anr tsaq mir-a laq laer maqtsaq nar, ciqpyawr khof laf-awr nae daeftsaq lar nyani arlawr. Hae, baoq aryaq oeq jeq jav. Puq haw mawr haw-euq mirnae baoq aryaq jav lar. Hae, ngar heulof mawr haw-euq beu heulof-aer mae laer dartsaev-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, dzaw-awr sawr-eu hae, ngar heu garkawv heulof-aer dzaw jir-euq beu, heulof dzaw laf-euq beu, ngar heulof siqnya-eu beu laer. Smr jeq tiqjeq-aq, zanrtaq khoftaq, zanrtaq khoftaq heulof jav mae. Aqcawq nae arhu nae heulof taqlef-a laer. Heu smr jeq yawmuiq mae de. Aerlaw hawrkhawf ni, heu smr jeq taf-aer muiqdzaeq-eu tiqjeq jav. Heu smr jeq yawmuiq nga laer-aq, maqbyan maqkuf, tiqgar tiqjeq tiqghaq tiqjeq-aer pyeufnya. Aerlaw hawrkhawf, yawqgar navluf, yawqghaq navluf, yawqjeq navluf garkawv-anr tafler-awr nae, aerma, Miqyaer-euq dawq-aq, byan-awr kuf-eu yawqjeq navluf taf-aer gordzaeq-eu baoq aryaq anr-eu mae. Aqmeq. De nar, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer huiq-eu narhaq-eu dawq ngaq dawq jav nga. Ardanq bae-eu dawq, tsawrhaq aqgeu gar nae oe-euq la laer sher. Armyawf-anr nae oe-euq mae laq? Aqgar nae oe-aq? Miqyaer nae bae-a laer aqdui jan ma arlawr. Teumirnae aqdui yawpoeq-aq, armyawf nav taef-aer maqpoeq. Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer-euq yawpoeq aqdui za-euq ma arlawr. Nyiq dawq tiqdawq, aqjeq-eu gharduq daef-eu le. Nawr aqjeq-eu gharduq daef-eu le. Sanqbof dzaw-eu laer daef-eu ma laq? Gar mr dzaq-eu, sanqbof aqjeq ghae dzaw aernar, gar mr dzaq-ir-eu, gar mr dzaq-eu aqjeq-eu, gar mr dzaq-eu, dzaq gharduq, dzaq gharduq taef-aer daef-eu ma laq? Maqngeur-a. Aqdui Miqyaer zaq mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqjeq-a, yarngae caer yar mr le nga. Tiqnan keuvlar ngae-aq, aqdui nae mrzaq-euq caer heu pi-awr nae mqtav mirkhanq-anr ghofler ma arlawr. Narhaq-eu smr dawq tiqdawq-aq, yawmuiq yawdoer aqjeq nae yadar-eu la laer sher. Ghawqmya pov aqcawq nae bidar, aqcawq heulof-aer mae. Ghawqmya pov shiqshaq nae dar, ngaq-anr heulof nuidur heulof loflar nya, heulof-aer noeqlar nya, teu-aq maqtsaq nga laer noeq nya nga laer. Teu laeqjir-eu laer maqngeur law hawrkhawf, maqlaeq nya-eu byan-eu-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Aqmeq. Teumirnae aqgeu jeq muiq-awr aqgeu jeq doer la laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu gar aqdui siqnya-awr nae, Miqyaer yawmuiq mae laer aernar, aqdui khawf yawmuiq mae laer aer-awr, Miqyaer maqmuiq-a laer aernar, aqdui khawf maqmuiq-a laer aer-eu ma. Aqmeq. Oeqdawq tiqdawq, shaqzanq mawr ngae aqjox-aer yajanr-eu la laer aer sher. Shaq-awr zanq-eu jeq keuvle ngae aqjox janr-eu tsaq la, aqjox sharnoeq-eu tsaq la. Jirbaq dawr-ir mif-a laer aer-eu tsawrhaq jawr mae laq? Jawr mae. Aer ma, kawqlanr pafsaef-ir mif-a laer aqli-aer tsaq jir Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq maqlavsaef mirnae lawr le-eu. Haleluya. Miqyaer-euq dawq dzawle-awr nae arlawr, Miqyaer nae bizmq ma laer paraer-eu mirnae arlawr. Ngaq dawq tiqdawq, daefzir arsaq saq gar aqgar saq-ir-eu la? Daefzir-eu arsaq saqduq aqgeu gar la? Lmqbymr manr jir-eu mae laq? Shir nar shawq-awr ghawr lmqbymr bafpanq nar jir mae laq? Maqjir-a. Arlawr, teu-aq tiqzir gharduq arsaq saqduq taef pyeuf-eu nga siq. Aqkar karzir mqmaq maqbyav zarzir par jav siq laer Miqyaer-euq dawq panmaeq naeqlaf-euq mae de. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr siqnya-awr cantae-eu tsaq mae arlawq. Ok, dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf guiqlanq huiq-eu irtsav-euq daefzir laer aer sheq. อิสอัคดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข Heugar tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Dzawgeuf baebae-eu yawbae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq dawq-anr jan nar guiqlanq huiq-eu mae. มีความสุขในชีวิตได้โดยการเชื่อฟังพระเจ้า Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, laeq-ir-euq gar nae dzawgeuf nar guiqlanq huiq-eu mae. มีความสุขในชีวิตได้โดยเรียนรู้จากความผิดพลาด Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-anr ghoe-awr mrdzaq khawf dawr nar, muiqlar sanrlar-eu mae. มีความสุขรุ่งเรืองได้โดยพึ่งพระเจ้า และขยันทำมาหากิน Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, guir maqlanq-aer Miqyaer-anr taq coer nar, guiqlanq huiq-eu mae. มีความสุขในชีวิตได้โดยไม่ทะเลาะกับผู้อื่น แต่ฝากเรื่องร้ายให้กับพระเจ้า Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer khawf tsawrhaq khawf ghoer mr nar, guiqlanq huiq-eu mae. มีความสุขโดยการเป็นคนที่พระเจ้าและมนุษย์โปรดปราน arlawq. Teumirnae teugar nae dzawgeuf ma arlawq. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir khawf guiqlanq huiq-eu daefzir pyeufni guiqlanq yashar nga arlawq. Iqnan, Yaqkov nae Ersawr-euq guiqlanq luvgeuf-eu garkawv arlawq, ยาคอบแย่งพรของเอซาว หัวข้อ tsawrmyanr lawr aqjox myanr paq nga laer zawr zanqler taq nya. Maqmyanr myanr jeq maqjav-eu maqngeur-eu, aqjeq jeq laer myanr nya-eu ghawqmya jeq myanr nya-eu mirnae, gardzaq garkawv myaq-eu paeqzaq laer khawf, iqdaeq iqcae myaq-eu pyaer-awr cae-eu paeqzaq laer khawf, guirlanq-eu paeqzaq, kharngeur-eu jeq tser jeq yar jeq myanr nya. Aqyawf ha tiq paeqzaq taef-aer de oeq ghaq jawr khoer gardzaq garkawv jav gar nae-aq, teumirnae iqnan nawq-eu paeqzaq gardzaq garkawv jav nar haeq-eu gar haw-awr nae, nawq-eu paeqzaq ngar aer-aq haeq heu paeqzaq lof-aer maqjav keuv-eu jeq-a. De teumirnae, nar aqha paeqzaq heu oeq ghaq-eu tsawrmyanr bi noeqtaq mawfnya. Irtsav laer aer sher. Leqberkav. Nar heugar maqjawr ghaq nga laer mae, Ersawr aer sher. Nar teughaq nga laer mae, Yaqkov. Aqsur sur ghaq laer, Irtsav, Leqberkav, Ersawr hawr-eu Yaqkov. Aqyawf ghaq aqyawf doer gar nae-aq, jawf gar nae-aq, jaqmyawf anr gar nae-aq, maershuir myaq gar nae-aq, tiqghaq tirghaq maqghoer maqgaq, gardzaq garkawv jav gar nae-aq, arlawq khoerjeq Miqyaer nae aernaeq nga, yawluiv luiv-aer jaq ma de. Khoerjeq Yaqkov maqdaef le minav-aer, Ersawr maqdaef le minav-aer, Irtsav Leqberkav-anr sheuq nar, 40 khof ngae sheuq nga. 40 ngae khof sheuq-eu khoer zaq maqjawr le-a. 20 khof byanni guiqlanq shar-awr nae zaq tsaevler ngae tiqjawr, Leqberkav-euq uqmav-anr moerplar javluf nya-eu gar tanqtanq-anr cae mirnae, khoermirnae Miqyaer-anr aernaeq nga, Miqyaer-or, ngar tiqjeq maqghae mar aqjeq ghae